Shalom. Saluhut Parlado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amanginang. Remaja naposo bulung nama dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Selamat hari Minggu ma dihamu amang inang parharidonami. Huriani tuhata nani haholongan marsadani roha mahita muse sadarion lao mamuji tuhata di minggu paduahon dung trinati tatis atong sian nasa roha dohot haporseaon tapasanga matuhani tapuji ma ibana marhite ede pujian songon topik ni mingguta sadarion satia manghiuton debata. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor sia ayat sada rodi tolu hupuji holong niri roham. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon
Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma manang ahan adenggan jala manang ahan niluan ni Jehovah sian ho. Ima namang luahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami asa unang madele hami, uju roha pogoso tuhami, jala asa unang magopohu bahen hami, silehlohonmu nadenggani, uju roh pasupasum tuhami. Ramoti hami asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon lehod di hami hapursiaon asa duhut hami pajabar di sitanon ni akka na porsia diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita siap buku ede 580 ayat sada doho tolu. Rodo au Tuhan Tuho. Tangihun hamuma patik nindi batal dihita di minggu sadadion imana nenek sial 5 Musa bidu 10 sada ayat sada. Di baheni ikon haholongan mudo Jehovah debatam jala radotanmu pangolorio tu ibana aka aturan nape aka uhumna doho tonana saleling ho mangulu ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Mari demahita sa buku ede 214 ayat sada rodi 2. O Yesus Tuhake.
Tato poptima dosatan nagudangi tu adupan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para si roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangalon ro tujolo ni habang sahabadiyo mi manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Masay jok doh warsahi hami ho marhite-hite pikira dohot hata dohot pambahenan nami naruai daku haholongi hami hosyan nasaroha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubahen hami dibaheni tamado rimasmu jala uhumamu hami tuhamatea saleleng ni leleng na alai nama purs mahami nuaeng tuasine roham na gudangi mangido sian nasa rohanami hasisan ni dosa nami sahlutna saya urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholangan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni goarmu na badai ale Tuhan saya asima roham di hami na dangalon. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tuasani dosata. Molo tungadong manangise na mardosa, adong do pangodiata diamay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alay dadaholan taringo tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasang apon ma di debata na dikijang. Marede mahita sa buku D 622 ayat 2 mas sainal-nal diaka partikian. Di nama Rohmu
tangihon hamuma hatani debata nagabi epistel di minggu tasadereon tersurat di Lukas bidusia mamuka maisian ayat 50 rodi 62 tajahama margati soring. Alai di dalam donok ari habang pakit nai di patohoma buhina merdalan tu Jerusalem. Laos disuruh ma akka suruhanna patujolona jadi lau ma nasida dibongoti ma sadahutan di halak Samaria paturehon parmuliana. Gabedang dijakon nasida ibana ala di patohom buhina laho tu Jerusalem. Marnidai siseanas si Jakobus dohot si Yohanes di dokma Tuhan anggo oloho dokon hami maturun api sian gijang mangalesehon nasida songon binahin ni si Elia. Alai humus rumah ibana honahata nasida binahin nin nama dang diboto hamu hape manang todi dia di hamu. Ailau paluahon dada manggohon ton di jolma anak di jolmai umbahen naro jala Tuhan dan asing nama di topot nasida. Uju di tungadalan nasida nin nasahalak ma madok ibada. Sai hutonokku doho manang tudia peho lao. Didok Yesus matu ibana namar liang do aka atau asu namar asar do si pidong namar tokong langit alai anggo di anak di jolmai dan adong hapeahan di uluna. Ia tu sada halak na asing didok ihiu tonau alai didok ima luas au jolo laho mananom damang. Alai din namabad do ibana pasobu ma akka namate mananom namatena alai anggoho borhak nama bertahun harajaun di debata. Sahalak na asing musemadok huyut topeho Tuhan alai loasau jolo mertinading hata tuaka dongaku sabagas. Alai nina Yesus mamandok ibana nama jaman ninggala uhut mamereng tupudi tung nasotau mai harajaun ni debata. Ima sahatna mertua do na tumangihon hatani debata jala nau piausa. Tapuji matuhata marhite kor agape.
Marede sebukwede 200 ayat sada dohot pitu. Ihu tonau sudehamo. Hatidak koma haporsiautai songonani hatidak koni dongata sahaporsiaon disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mopalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imanan tibun si Maria nagabe-gabe asyatto di porbadia adorang suhabubuan ido tuhata natu maun na bernit di panguman silatus nama terpajal do ibana di hau na silang na tuat tu manotoru dulit nanom na mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun de bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dusani di sibai mana pai mamula sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditodi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau menih halak Kristen akan na badia dohot di hasan di dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate dohot di hanguluan na rasul sudah. Amin. Tapuji matuhata marhite kor ama.
tangihon ma titing di huriata di bagasan minggu sadarion. Huria nani haolongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus saunari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon ima minggu 26 Juni 2022 na parjolo goar ni minggu ta sadarion ima di guari minggu paduahon dung Trinitatis doh topik satia manghuton debata. Napaduahon jadwal parhobas namarhobas di parmingguon botari ima padita Desmond C hutagaul STH ima padita HKBP Gading Serpong. Napatuluhon pertangyangan week di hari Rabu 20 Juni 2022 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriata do pertangyangan week naparjolo Wik Jerusalem di bagas ni keluarga N Sirait Inang Situa S Boru Panggabean nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok RC 4 nomor 4 Bonang. Napaduahon Wik Judea di bagas ni keluarga M Sitopul Boru Siregar nama ringanan di Perumahan Dasana Indah Blok SH Pitu nomor 20 RT 03 RW 14 Bonang. Napatuluhon Wik Bethlehem di bagas ni keluarga M Tambunan Boru Raja Guguk nama ringanan di Perum Legok Indah Blok A5 nomor 24 Legok Tangerang. Di Pangido tusude ruas ni huriata tarlu mobima nadong di Wik Nabe asaria mangadopi pertangyangani napapaton kebaktian Padang Korina parari Kamis di hari sedarion Minggu 26 Juni 2022 borhak dopungan ina parari Kamis laho patu pahun kebaktian Padang nama ringanan di Taman Lembah Dewata Lembang Bandung dohot Tangkuban Perahu Ulaon nani haubasi ni situa de boru sipayung, situa N boru butar-butar, situa S boru Panggabean, CST DJ boru Raja Guguk, doho CST EF boru Gultom. Napalimahon rapot Paralado Resort Dewan Koinonia Seresot HKBP Bonang Indah. Di hari sadarion 26 Juni 2022 masuk pukul 10 siang WIB maringanan di Sekretariat HKBP Bonang Indah di Patupado rapot Paralado Resort dohot Dewan Koinonia Seresot HKBP Bonang Indah naing pada sipon kepanitiaan tahun kesehatian Seresot HKBP Bonang Indah sinasohon matusude Paralado Resort dohot Dewan Koinonia asaro madohoti parapotoni tiktingon ma nagabe undangan resmi tusude Paralado Resort dohot Dewan Koinonia. Napanopon parmingguon kesehatian keluarga di hari Minggu 3 Juli 2022 ima parmingguan kesehatian keluarga di parmingguan ini namar hobas papungu pelian dohot hari tahun ima keluarga sian ruas naparjolo parmingguon naparjolo ima pukul 6 WIB Jerusalem parmingguon napaduahon pukul 10 WIB Bethlehem parmingguon napatuluhon pukul 10 pitu WIB Eprata di parmingguan ini tapasahat ma palian keluargata marhite amplop parolopolopon nanaung pinarade ni huriata
songo tanda lasni rohata di pangaramotion ni debata di bagasan keluar tabe palian para lopo-lopon keluargaon laho manupangi tu haperluan diakoni sosial ni huriata tapasahat ma periatai di bagasan lasni roha tu ruas ni huriata nasoboi madohoti parmingguan di gereja asa marminggu secara live streaming di Patupa di parmingguan pukul 10 WIB di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Napa pituhon pelian parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan nok salpu boy ma tajaha di file nanaung di pasat huriata marhite oya grup manang oya keluarga manang oya pribadi na pawaluhon. Selamat ulang tahun. Parlado rabdohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat panjang umur go lasni roha ma sude ruas ni huriata namor ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe. Sia tanggal 20 sampai sahatu tanggal 26 Juni 2022 hata ni tuhata sipiapota ima natar surat di sada Yohanes 4 ayat 10 lalu. Dan ngadong biar di bagasan holong ni rohai alai di pabali holong ni roha nang ripasido biari ena bernido anggo biar jala dang ripas holong ni roha ni halak mabiar akka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di pail nanaung di pasahat huriata marhite oya grup oya keluarga manang oya pribadi songoni matikting ni huriata di bagasan minggon di batama nama masu hita naing bigotama barita nauli nani patohos ni naposona marede mahita sia buku ede onom ratus sia puluh sada ayat sada rodi 2 hu pasahat ma tu Yesus. Dameni di batana sumurung san saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata naung bongot kita tu bagas joro na pinarbadianon songoninang akaruas manang di dia pinuaing na dohot bergabung dohot ibadah live streaming on sahak mahita tu barita nauli nagabi bohal ni partodiota
tabuka taukak ma buku bibelta hatani di batana tersurat di buku Rut bidu sada mamuka mai sian ayat pitu satu ayat 10 pitu sonoma didok disi tapi uti hukma. Jadi ruar mana sida sian inganan pai solatanna na sai laun rap dohot parumaina na dua halaki asa mardalan sumuang tutano juda dungi ninna sinaomi ma tu parumaina na duai lamo hamu mulak ganup tu bagas ni ina nabi saya marasini roha ma Jehovah ma malosot tu hamu hobbar tu naminahemu tu akka namate dohot tu au saya di basa-basa Jehovah ma tu hamu asa jupangan hasolanga kamu ganup dijabu ni sinoduk munabe dungi diumma manasida laos dipangiar be suarana tumatangis dunginin na nasidama tu simatuanai ikut udur hitamulak tu bangsom alainin na sinau mima mulak mahamu ali akka dainang buasa naing mardaran hamu rab doho tau sotaga munadong betutu anakku bayan sinoduk munadohot mulak mahamu ali akka dainang anu nga matua au anggotung marsinoduk mga muse tung sura pe hudok adong do pe sihiri mo diaw jala saborong ninodo pe au marsinoduk mangan jala tubuan anak au tung tarpay mahamu manasida pay mamagodang tung tarpujung mahamu bahenon ni gabe sudat marsinoduk mangan unang masongoni ali akka dainang sumapot dope nahuai sian hamu ay ruar huhut tangan ni Jehovah marbajoyaw jadi dipangir nasida muse suarana be manggogo tumatangis laos dium masior pamas matuanai alai marsihohot ma anggo rohani sirut tunasida dungini na sinaomi ma idama nunga mulak iya haham tu bangsona dohot tu debatana mulak ma dohot ho manghuton hahami alai na sirut ma mangalusi unang say sosoyaw tumadikon hola ho sirang siyakko iya tusi hola ho ikot tusi ihutonokku iya tusi ho maringanan ikot tusi yaw maringanan bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku ia disiho mate ikut disido mate disido huhut na yang tertanam ay songolima di bay Jehovah tuau jala songoni ditabay tujuluanon holan hamatiani nama terbahen manirangau siakko ima sahat ni turpuki horas madihita saluhutna hudian itu hatta na hinahulongan di bagasan goar ni hatta Yesus Kristus salah satu yang terpenting dalam sejarah sebuah hubungan relasi ima hasatiaun boleh tabayak ko di hamwa ka amanginang bolununga mago siyang nguluta hasatiaon. Boleh tabayak ko di hamwa ka amanginang bolununga mago hasatiaon siyan hubungan naung tabangun leleng. Baik dalam pekerjaan, baik dalam hubungan pribadi, baik dalam masa pacaran dan sudah berumah tangga, ketika kesetiaan itu telah lenyap, boha ahamana bui tabereng di ujung ni
ketidakkesetiaan ini. Asa bodoh honot tadi hamu ka amanginang molo hasatia ono tututung macai luar biasa. Hacikna molo nunga adong na sosatia tu akka perjanjian. Tu akka naung dibangun selama kehidupan manusia ada di tengah-tengah dunia ini. Asa tu macam luar biasa dong. Di Gorga Portibio tarengo tu hasatia oni. Luar biasa dohok bagak na ulina akahata taringo tu na menghantar taringo tu hasatia oni, bahkan sampai ke lagu-lagu lirik-lirik yang luar biasa dia ka edet title mobi dia deni halak batak. Udang aka ede na luar biasa diciptakan bagaimana kesetiaan itu bisa tergapai oleh manusia. Tengok do beraja lah hiadu hita mangedeho ni edeni Victor Huta Barat nama Duda Bayun nanti mulu hubail lugu sada hubail lugu dua dinna dohok lan nasing do penero konna holakodo itu bungani ate-ate ki dinna sangat luar biasa do. Di sima tabereng rupanya keluar biasaan nih. Songol dia do kita mau merajuk laho menggapai holong nirohai. Begitu luar biasa didesain sedemikian rupa ka perhataan ini. Alai tabereng mamuseng dihawa ka amanginang. Mulununga har-har. Mulununga mago kesetiani bahkan ada yang mengkhianat. Maka kata-kata itu akan sangat luar biasa sakitnya, bahkan ada yang lebih ekstrim. Ope halak batak do, tong nabuta bereng di bagasan akka perhataan ini, di mana bentuk kekecewaan yang luar biasa jika kesetiaan itu dikhianati. Laki sempat do buka di YouTube rupani tohoro na hudokono malangdang suatu salan nalana BHP akarua songa lebih luar biasa. Manutun YouTube iwe naroha. Ya. Ima trio argana trio ate bolo mulak kita no bodo tong tohona ko nipad dito manang na bergawus do tung nahamu. Ima nakiku bereng mulak nama au tu kuala namu ninna. Iya. Dirip usi bayor rupani ing nalborha imana tu bolo batam. Imana ma pendamping ni itoani ditiki marulang tahun. Idok ko nibana do saurip do Jawa muawi labung mula mendampingi ho. Bahkan yang lagi ekstrim iba masongoni nung iba yang kekecuani dang imana di labung na behalak na asing. Ido arok hiador haku tiki Jawa muawi di labung meninna. Gur-gur hian burar udar hune mana. Daktar tahun nibana berupani di hamak ka amanginang. Ido ibana ma outso huida horkorung ni at suraso huida horkorung silang nabadiyai dirukung mi ikom mati di tangakku halek mi berkauman no bah ayaw be bah saya diodongan on na tohoro nuang naroha nupe sorot oh tohoro hape isima gurgur ni mudar narupani di dalam kesetiaan ini jangan dong be. Atso hubereng silang nabadiyai horkorung mi lokot di horkorung mi anggo halek mi ikom mati di tanganku. Utung ma didok di sidulu nai kang huluas si polisi di diriku. Di sima di hawa ka amanginang tabereng keluar biasaan bentuk kekecewaan molonunga halak dang setia. Di tonga-tonga ni akka hasatiaon di Portibion. Alasan itu honot tadi hawa keamanan bahwa kesetiaan dapat diartikan keteguhan hati kepada janji. Adong persyohoton, adong sada perjanjian pendirian yang kuat yang memang kita harus buat. Asal honot tama akahalat na berjanji do nabuy mabay komitmen. Anggo mamereng dilabit do
Anggo sutikos dong hajol mau ni jaji ni ipe belum niajak ni dok rupa ni tak tungului. Di sima taberen di hamwa ka amanginang dunganong nakit aka parsirangan ni. Di sima tabereng kekecewaan yang amat dalam. Asa bodo honota di bagasa trupugon boy hita marsiajar sian tabereng tolu tokoh paropuan ima nama baru tulca nunga modi ngamata nabe ima si Naomi si Orpa dohot si Rut si Naomi ima si matuan ni si Rut dohot si Orpa. Ahadu dang berengot tasian beritahu di hamu ka amanginang bahwa sejarah Alkitab mencatat begitu dahsyatnya luar biasa ketegangan dohot nabuta bereng pangotak ni akan masa di tonga-tonga ni perjalanan keluarga ni si Naomi. Namoding suamina, namoding enakonna. Baik kamu juga amanginang. Atu hitarang amang bugar lubisian namaso. Ala tabereng adong pesan moral na di bagasan trupogo si Naomi. Sebenarnya sudah di posisi benar-benar sangat menderita. Sangat menderita sa setong na si Naomi nisod di hamwa ka amanginang, ditinggal suami, ditinggalkan kedua anak yang dikasihi, tapi kita lihat bahwa Naomi mampu membangun orientasi kehidupan. Mampu di mana membangun orientasi bukan kepada dirinya sendiri dan egois si mana rupanya dia hamwa ka amanginang, tetapi dia membangun orientasi kehidupan ke masa depan. At sugari ni anu asongoni posisina haraon nama parumain na duai asa adong dongan-dongan na pete moding imana seperti bion. Hamu Orpa Rut berkamu jo na wahapon dei dohonon na alai berengi mana rupani kehidupan yang luar biasa. Hamu puang inna rupani bulak Batak diho main borhak maho tu dainang aidang adong bisita gamo musana ubi suarok tadi nginahinape borhak mahamu madapot tu bangsom madapot tu ugamo madapot tu akka inomuna be do ka keluarga muna ini bana do dia tidak mau ikut menderita na dua paruman nai dang lomorohana rupani sotung gabe sonon sotung gabe susah halako dilabukon alay tabireng manuaing di bagasan turpugin nakin pituris rin na borhat nakita berek sa turpugi sanya duay si Rut atau si Orpa itorbala si Orpa balakinak kaina akama sebelum mula tuhutana ahlu eksen na ahlu gerak na eksen di bawah si Orpa. Ido yung bamuseng lao pakan nama subanon cipika-cipikon merasa nak pula peting. Ido hati-hati juga kedohonok loi tapi lagi di masa ko betokan enggo na cipika-cipiko nak kana mari do song na ngaliling takka baju panggak mo besi haulan do o tiap hari masih cipiki so binoto pigi hali be tu hurun mon hati-hati juga kaum perempuan dohonok ku dia teh na imian do museng mengkhianati hori bereng mah ini do yumba museng ano di cipika-cipiki mengkhianat do musengi jadi biasa-biasa saja lah kan itu kenang itu ale bulung arot tok sa proses lagu boti sa tarutu ngalilik kamu sa pajupang itu masih aulam mato oh ni so sama-sama sodo abi na macipika-cipiki be satu kineng yang berbeda binere nga masih haratan matok kita kan jadi biasa-biasa saja bro gitu ya ya dari ya masa anak muda biasa-biasa aja guys nggak usah terlalu norak itu naruh aku yung mamuseng lawi mabaladikon si matuana akan mau kurang ajari tetapi Naomi tidak mengatakan apa-apa tumatang semuseng gunak kinok di bagas turpukon manggu bu berrona sida
ala si Orpa ma terlai mana mendapatkan inungna. Ala si Naomi tabe yang disot di hamwa ka amanginang. Do si Rut paru main naing. Rut berani mengambil keputusan, mengikut agamanya, mengikut bangsanya. Dia bertanggung jawab akan hidup mertuanya. Baik kamu ka amanginang. Didok di Ibrani 10 sana ono mujahoti tadi dok alai anggo somar hapursiaon dang terbahin halomoan halak nama dabot to debata ikut di hapursiai adong debata laos ibana do silion upatu akan nama jalo majalahi ibana. Rut berani mengambil keputusan. Rut berani mengikuti agama mertuanya, mengikuti mertuanya, dan dia bertanggung jawab. Sada hal luar biasa di hamwa ka amanginang. Nasadong mesasitong na siya ponon na siyan si matuana si Naomi. Alay tabereng di si satok itu pudi. Naomi adalah seorang ina na mabalu, seorang janda. Tabereng di si persitutuan ni si Naomi di hamwa ka amang satu bagasa tikyope taanut daya deh tuak kana babalu na adong nuang rodi bagasa tikyo do na di live stream. Sa tabereng durupani akan babalon nung borokat sa bariba tangan na sa terus malangyak ko ni lam hebat lam malodo ina na babalui mengajari aka yan nakon nageling na sude sukses tabereng ma tuisen na suksesi aka ina na babalu na makapaduton anggut tong ido anggo na mangarjang ido akan asing bedang adong ato pelagi dang na honok kurupani kena baru naro resort dang na honok kurupani nang gawe dang marhamulia dang na honokku ala tabereng bahwasanya dalam kesetiaan aka ina na babalu bahwa anak-anaknya itu sukses di dalam segala kehidupannya. Amin. So nautik gumabali so. Ido? Iya. Ido rala seorang anak kinate. Ale bantu hau matong. Amin. Nah, ido. Kaki tahu sudia kana neng nyusul kana mabalu dah. Satu hidup pahamu hitahun turus sono-sonon, bah. Dangarongi. Iya. Artinya ngeri-ngeri sidap memang jam itu. Ngeri-ngeri sidap bu. Ngulu tabereng dan turpugo di hamwa ka amanginang. Sahat do tabereng ngon bahwa Rut menjadi contoh sepanjang sejarah. Songo dia tabereng di bagasar pada langit nunguluna ketahanan batin, ketangguhan iman. Dia mampu menjalani, bahkan dia bekerja keras. Gimana tabereng? Saya sirut secara khusus. Dia bekerja keras bukan untuk dirinya sendiri. Mulu hitau kan, holak kita na tabuan, holak kita na ta balajoi, holak kita na selamaton terkadang di Portibion, basidu ngau sidu, anak pala buhay. Tetapi Rut dalam hal ini dia manarihon, dia bekerja keras. Tu hau mani namorai si bawasi. Ngabe bereng-bereng si bawas si tongna. Jala tu akka perkerejunai pengaidok ai si buru-buruan. Oh nasa mo api dui bapa. Oh atuk sonom meda. Asa unang ganggu hamu ibana. Bulu mana bihamu akka biuri eme tadi ko kamu ate hoti. Asa adong di mana? Dia bekerja keras bukan untuk dirinya sendiri, tapi untuk menyelamatkan mertuanya. Baik kamu juga amang perjuangan di manai. Siapa yang mampu melakukan hal yang sedemikian? HP nasumanada Tuhan di mana? Dia gamana? Alai mampu dosi Rut di hamwa ka amanginang patu pahoni. Hasatiani syuruti mabahin ibana mamutuson ikorrap ibana do si Naomi. Dia menjadi pekerja keras bukan untuk dirinya sendiri, tapi menyelamatkan kehidupan ke depan
mertuanya. Ipa pungimana biur ni emei di ladang ni hau mani namorai si Boas. Nakpe si Boas sasitong na bersempati dan empati do. Tetapi Ruth memanfaatkan situasi itu dengan baik dan sebaik-baiknya. Ruth sahalak na setia tabereng ipatuduhod doroha na madok mauliate. Kurian itu hatta sanot tabereng di bagasa trupugon tabereng do di si Boas na mengagumi ngulu ni si Ruth. Ahari doks di Ruth 2 ayat 10. Jadi manuka masih Ruth pola dais bohina tutano marsoba uhud didok maddo ibana dia do dalan nau bay marasni roa homida au pola disari roha mau halak dagang niang. Hama kaamangin nang seni tambereng bahwa ternyata dunia ini berpihak kepada orang-orang yang setia. Ai si manuang ya Boas ai halak na asing doau basa tu marasni roa ho tuau terbukti bahwa dunia ini selalu berpihak kepada orang-orang yang setia kepada janjinya, setia kepada komitmennya, setia dalam iman. Jadi itu akan apa subulung yang naro ditungani bagas joroon, hati-hati. Jika Anda membuat satu perjanjian atau komitmen, Trupukomadok kepada orang-orang muda, jangan terlalu cepat mengambil suatu keputusan. Ketika Anda salah mengambil keputusan komitmen, penyesalan akan tidak bisa diulangi. Lihat-lihat dulu. Tanya dulu dirimu, tanya Tuhanmu, bagaimana Tuhan, pas enggak pekerjaanku ini? Benar enggak ini yang kau berikan menjadi tulang rusukku yang hilang itu? Jangan pula karena cinta ditolak dukun. Oh, berarti pengalaman do hormati. Iya. Alai do honomu ma, bolo diputus sopeho termatangi yang mau Tuhan. Mau lihat ma. Berarti dango julukku. Peter soni do. Alai bulu panikot-nikot do hita rupani. Bah, kan masih banyak yang antri. Ya mungkin itu tidak menjadi bagian dari dirimu. Ya mungkin lebih baik jomblo atau bagaimana, itu kan tergantung kita. Pilihan dotongi. Dan ngarong-ngarongku jomblo maho, muli maho. Enggak begitu juga. Pilihan ada di tangan kita. Di tonga-tonga nih perdalan di ngulu tau di hamu aka amanginang terlalu mobi aka enak konami remaja napa subulu. Ya. Ini juga ada pesan moral bulu sate bereng di aka perdalan minggu lutau do akan nata bereng bakat tatoton rame-rame nunang jemaat haga bipion manotong ngiri-ngiri sini apa teh anggau memang takut totoni tiki di Cirebon do lao dan lagi graduation di Penabur wala kau maniku do tuinang do adong si pepungan meruto tono polai narohak ngani atusan nih ba masuk mak ipenang ngol-ngolan dua mardalani di moli rupani kan lidik mau neraku ku bereng bukya bitu nai bah ai boy ne berarti belum yang selesai dak pula dikawal berapa itu masuk kau bah do HP nang selesai na 5 menit nai hodani mana nahu totor rupani alen da tabir sampai sar moral di hamu ka amanginang ya memang tabereng disi boy sian hatanya debata berengota unang gitali anakmu. Jangan bangkitkan amarahnya. Neneng berengot dari si amatai bidak pasi. Dia memaksakan kehendak. Dia boy. Ila bukta sudi danakon. Akan ikon na mangarat toro di situ. Artinya kita sebagai bapak juga, kita sebagai orang tua, jangan paksakan kehendakmu kepada anak-anak, tapi diskusilah. Itu tahe akan apa sebelum? Iya. Sa paksa hulotai, tapaksa benon, puhei mana singgalak isina nasalah. Ya kan bapak yang nurut saya, tahankan lain namun saya, bah, nggak hidup tetua lu tiki mamaksa bayon.
Ay sonau kapi cita-cita niyon. Ternyata apa? Kita tidak bisa untuk memaksakan kehendak. Asa di sinang benenta di hamwa kaamanginang di bagasa pada ningulu tahun. Orang yang setialah yang mampu membangun hal-hal yang indah. Orang yang setialah yang mampu untuk membangun kegaguman. Orang yang setia yang mampu hidup dalam segala terpaan kehidupan apapun. Akahalat na setia do. Karena rumah tangga nuaeng bere kamu mah nila bumi. Donga sapudung mami. Setia do pe manang dang. Nah, puji Tuhan, setia. Satu kijo hupelok ko nate. Hupelok ko tulung aku amaon, anggo nakin to mata calo situ aku bereng ngeri-ngeri sidak untuk ngidaraku kan. Ai sampai nang diku do. Ai baru lugu sadi calo situ. Ngai rasongna goyang dorak alai ba masker dak lebih no to kan. Ku bereng mah masuk lugu sada. Oh aman, berarti tidak usah turun neraku. Ido, nang bentuknya nama ala kesepakatan tanpa ditanami nak sosoni posa-posana. Ai dang bui hami rupani indah mata takas yahanon. Asal takas neraku kan. Tidak usah lah mang, kalau misalnya kami pengguna nama ini kan kurang lagu 1, lagu 2. Oh ya udahlah. Toho matutu, ai per minggu nama gue pengodo anggo pengguna nama jam 10 do, dabu nasida. Ya nggak apa-apa lah. Ale tak atur ma posisi supaya juga jangan terlalu harus kumasesuk sana tusol neraku. Ya. Ku bereng pengguna nama nari Jumat kita marpungu. Bikara salat teh kita. Biga Bang Tapia 150-an baik ke kamu mah habi ang manaro ang manacip butuana ang manangaliam mohop arong manangeri-ngeri sedap ago itu kesaksian dari amata dirihen. Aduh kalau saya di Pontianak kau melihat Amanginang tapi gimana ya, saya lihat udah pengakuan dosa teman-teman ini belum ada. Aduh gimana rasanya ya iya tarok toh dirihen. Karena ini tahu rubi maka amang, kita harus on time juga. Kalau memang tidak penting juga kita pulang. Orang yang setia kepada penguat ama ini juga jadinya tidak setia nantinya kalau kita tidak membenahi ini pelan-pelan. Atau dia ngabang siana teh kerjasamalah. Dan orang-orang yang dalam kesetiaanlah orang yang mau berkomitmen. Amin. Jadi do sudah hamuruas ni hurian ni hagawe monang indaon ikugabe akahalat na setia ma. Amin. Itu. Apalagi kain nama belu kesetiaan. Setia lah ho mana nyakon ya nakona asa sukses sudah soalnya na konya lak batak akka pasu-pasu na gudang dutua ka ina bongolo di hapadoton itu tong kang otomatisi molo di habur juhon bol di hapadoton di tong atong ani pada ninguluna salani mulak mahita tu permulut dari hamwa ka amanginang parsiajar mahita sian parupuan na tului tarlumo bisa si Naomi doh si Ruth anggo namang umay nakin si isi nakita he anggil ma litun manang pidumi memang jol madang ngura songos si Orpa adong ngosongos si Ruth adong ngosongos si Naomi yang tidak mau peduli dengan situasi lingkungan dan dia tetap pada pendiriannya alai anggo si Ruth tutu. Dia sebagai pekerja keras, perempuan yang tangguh, yang luar biasa. Melihat orientasi kehidupan ke depan. Alan di hamaka amanginang, nakin aka sangat luar biasa do. Alai den dipungan ama umma jote, song nataburu nakin dinasi dinatape pas-pasan suara opati, saya halak 2 halak. Ilo tutunay kon nasidai, unang gabi marisuang. Itu dah. Naroha kurohita tu bagas joror amanginang unang marisuang akka hasat yauta namaredeon nama bigi hata indi mata idok konakit ajar honi tu akka nau poso sotung manibil siang hasitongan baik dah sotung manibil bio sudahlah Pak dia kan punya sama kok semua Tuhan itu nggak apa-apalah
kalau saya menyeberang sedikit, kan saya aja ya, masih ada 3 lagi anakmu, ini Hussein. Wah, kan ngeri-ngeri sidak pas mau jadinya, ada 5, ayo Pak Nay anak kamu, au tu Sam mau, tu Silom mau, tu Buddha mau inna, ujung nggak marsapureta masuk di jol mau. Ujung nggak gabe, bapak nabe, mengelihelek boruna di ngeri-ngeri sedapi rupani anak ngai, gabe merburu Sunda, berbeda agama. Song lido, benokta, gabe bapak nai mengelihelek, maunya rupanya kau ada Batak, mau abang buru, inna. Alani di hamu keamanan, au masih jamot tonota tu masa depan orientasi kehidupan ni akan kota. Mulai saya terlohot terupani ina di bariba do kiri kanan, bagaimana kami perhaladu bahkan kita semua menjadi kualitas imannya luar biasa. Ketika ada ancaman, tantangan terpan kehidupan kita, kita tetap setia kepada Tuhan. Idora dohonokku. Marsiajar mahita sian sirut do sinaubiong. Napola tutu sampai marsoba ibana di dok tu si bawasi aise ma'au di rupamu. Itu terbukti bahwa Tuhan selalu berpihak kepada orang-orang yang setia di dalam kehidupannya. Alaniba di hamua ka amanginang adong go edekku aladang adong eddo di bukit de madangi dia bilu di hamudang adong. Tangi pamasuk lupa harwa penciptai. Tapi ini juga sebenarnya bisa dikopi pastekan, tapi di buku ende tidak dituangkan. Ya, imanakin mohon Darel onom 122 ima laguna alai edena tabereng ma di PPT na di joloon tentu akasimatu arong gusonate akka parumain ima jumang edehon alai simatua pe harus tiki parumain ate dosumai akka nahia parumain nak simatua ta coba bajumang edehon edeni suruton asai jara komit betong dihita di tengah-tengah ni akka perdalan di nguluta. Tolong PPT-nya kalau sudah ada edeni surut nasatia tu debatani simatuana. Akka simatua do akka parumai majuate. Akka hita na pola marede selain perempuan. Mahita mangin dehon
Ima di hamok ka amanginang sudi hita naron wang di bagas joroon mulak mahita tu parnguluta marsiajar mahita sia jamita sadarion. Jadilah menjadi orang yang setia dalam setiap perkara yang saudara hadapi dalam kehidupan ini. Tuhan tama mamasu-masu hita salihutna. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema Tuhan di pasahat rohanami tuho di bagasa tikyon di asidohot holong ni roham natuktong madongani hami sahat tu bagasa tikyon nunga hutangyo kami hatami pasu-pasu mai asatung marparbue di bagas rohanami terlumobi nang di pagasan perdalan di ngulunami mulutung pe ahape akana masa di ngulunamion alai manoktong mahami satia tuho mangulahon nadenggan di bagasan ngulunami jala ima Tuhan sita-sita nami terlumobi hami akan natoras asa unang marisuang tutu gogo pikiran akka ajar nami terlumobi akatan yang nami tuaka yanakon nami mulotung petutu adong kana hupikiri hami dia ka keluarga dia ka hubungan suami istri na so apala harmonis na so apala masyatusan alani diajar hon trupuhod dohami Tuhan totop mahami satia Tuhan mangihutok ko manangiak kon sudi akan na pinarhamaul ni rohanami tu adupamu songoni nang akka namar simatua namar parumain naing ma saihot naing masadalanan naing matutu sa pikiran lahu mabuan saluhut nai tu adupamu ibagasan hasatiaw na manoktongi asa disido hami Tuhan marnapuna jala martua matutungulu namion jala sudut akan posok dan gabi manibili manasiri asian akka hasitongani molo tung pisipata dang malo hami Tuhan dina pasahaton akanahu hataho kami dia katang yang nami alani posani akka perdalanan ningulu namion ipotoho dueli Tuhan alani di ujung ni akalaka nami tuhoma hupasahat kami sude akka naboy mapai kami ngalut di tongani portibion toktong ma asa hujamot tok kami hasatiaw nami Tuhan di tonga-tonga ni keluarga nami jelas satia mahay marsobba tuho satia mahami manobba di bata di tonga-tonga ni parangulun nami siganupari satia mahami tudongan saripe nami tuak kaya nakon nami asa gabi satia nang saluhut keluarga nami hobbar tu akka pasu-pasumi pasahatomu mah terlumobi Tuhan utang ako kay matuhurwas ni huriam ima akka namabalu takas di botoho Tuhan ngulu ni akka ina namabalu na selaon di pasahat to akka dongan na nabuy rapak martangi yang ditongani bagasna manangyak ko saluhut akka yanakon do akka sudi pergumulan ni nguluna nuaing tutu sa tonga-tonga ni bagasi nunga borokat sa pasang tangan si mangido mamasu-masu dohot martangi yang tua rupam alai surdu kokor Tuhan tangamu na sunda badi mamasu-masu akka ina na mabalu lahu mangalugahon saluhukna jala pos dorohanami kudang do akka pasu-pasu pasahatomu tu akka ina na mabalu molo dihapadotton molo sa toktong do marsihohot tuho marsigatuk tuho Tuhan sudi nai pasahatomu do mertua ma ngurunyak kana mabalu di tonga-tonga ni para sihoton hasation na manghutoko ali Tuhan ala adong do ho nama dongani songoni Tuhan akaruas ni huriam di bagasa tikion dia kana marukil di bagasan akapar sahiton tuho mahu pasahatami nasida ali Tuhan tuk do tangamu na sunda bedi mamasu-masu akaruas ni huriam na di bagasan akka parsahiton do akka pemulihan terlumobi ma Tuhan nang hubigi hami doho na hujaha hami di warta jemaat secara khusus upasahat taima tuho Tuhan
sahalak na posom, na tongon di akatiki na salpu, di akatao-tao ng hubulus sami, na hiya marhubas di huriaon, na posom, amanami si tua insiniro asinaga, buru silitonga na hina. Dinaong marujung ngulu, jala rumah duka di Jalan Binji Medan. Oleh Tuhan, ingotami akapakubasyon na sida ujui di tonga-tonga ni huriaon. Dohot matong huriaw martangiang menangyakon akka poparan na sida. Asa toktong gabi akka poparan na satiyay, song poparan ni akka parhaladu na manada holong dot hasangapon na siya koy. Ali Tuhan, Tuho mahay mga lualunang di bagasan akaw las niro hahami pe. Ya kana marningot hami sorang tuportibyon, ya ka ulang tahun, haso sorang songoy ng ulang tahun las niro ha dihot niripe. Tuho matuhan upasahat tami. Mulutong ditabay ka umur di hami, digajang ni umuri lam tajom lam bagas manang akahasation nami. Manada holong na siya koy, asa di bagasan hasatiaw ni Tuhan, gudang akan nabuy, hubay kami akan na uli na denggan. Ahuboto hami do Tuhan di akahalak na satia do, na mampu mangulangon akan na denggan. Di tonga-tonga ni panggulmiton di ngulu, di keluarga, na kumaliang tarlumobi mabanda denggan, di harajawmu di tonga-tonga ni huria. Ali Tuhan, Tuho mahupa sahat kami, sudiruas ni huria mon sa mulai danak sahat tu na magudang. Tarlumobi akka, siulaw ni huriaw dia kapartangyangan wik, dia karapot songoni ng ibadah kesehatian di ari minggon. Takas matuha kay marhubas. Takas mahay makubasi ho. Marhiti aka keluarga-keluarga na dipakai ho Tuhan song aka ula-ula na matolpang. Nabuno ni gabi sada panadaw na takas di hasatiaw nami dia kana mardongan saripe buhay hami sauduran lahu makubasi ho. Alani matuhan Tuho mahupasahat tami tarlumubi akka punguan kur naborohat nuaeng lahu marbarita nauli mulutung pinasida di alam bebas kebaktian padang punguan ina parari Kamis naborohat na manugut jala mulak may nang dibagasan sadarion di tonga-tonga ni pardalan na matchay daw ramoti manasida Tuhan dinamulak tong tu inganan nasida kanuk. Ali Tuhan, kupasahat ma akka ruas ni huriamon siam mimbaron yakka ulaw nasida sa minggu tujulanon ramoti juluani ma Tuhan sudia kapakubasyon ni naposom. O ruas ni huriam di tonga-tonga ni ragam ni akka ulaw nasida. Asa toktong di bagasan hasatiaw tong nasida mangula akka ulawon unang manibil dengan totong marsiyoho Tuho. Atong pinuji maho Tuhan disudi dengan dibasam inarohami marsobba tua lupam mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Huriani Tuhan tatapasahak ma peliata na umuli tua dupan di bata ditik kinamaret dehita sebukit de nomor 470 sada hupilit Yesus dongaki. Yesus
Sawangia koma pelean natapa pungon tua dupan ni di bata martangiang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Kodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na denggan dogot nasa ulibasan na mauliutus. Upasaat hami masya na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhase ang hami pilihanon. Pati buluhon na rajaw muli tonga-tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay marohanay marhite-hite toldim. Asalam hutad hami gudang ni silolehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa namin songon panesa namin di dosa ni dongan namardu satu hami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Jaloma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homma damena tutoldim. Hurian itu hata masudi rahita martang yang nahom satu kini teh udah kayu mah sudi mahita jongjong. Nah di lantai 2 juga boy hamu jongjong ka amanginang ala ka situasi tak nah di bagasara kapan demi dope. Ya hurian itu hata di hamu ka ya nakonami remaja na poso bulung di hamu amang inang dot sudi na ditongan di bagas mandang di dia penuaeng na dohot di bagas sama ikuti ibadahon. Sudi mahami kaparhubas nama kubasi huriana di bagasatiko pasahato to hamu mauliate di harorota saluhutna dohot pasahaton tu sudi ruas ni hurian naro di bagasatiko. Selamat hari Minggu marihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Horas, horas, horas.